Bamwe mu baturage batishoboye basigajwe inyuma n'amateka bo mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Kageyo bavuga ko bakirara ku byatsi n'ibitusi nyuma y'uko bamaze igihe kinini ubuyobozi bw'akarere bubizeza kubaha uburyamo, gusa amaso akayaza mu kirere. Ni nyuma y'uko bano baturage bagaragarije itangazamakuru ko bababaye cyane. Mu nkuru dukesha ikinyamakuru TV na Radio 1 bagomeje bavuga y'uko babayeho ubuzima bugoranye cyane nyuma y'uko bubakiwe inzu na leta, hanyuma nyuma yaho ntibaza guhabwa ibikoresho by'ibanze byo mu rugo biri mu bintu byabagizeho ingaruka by'umwihariko zishingiye ku kuba bamwe na bamwe baragiye bashaka uburyo biyaranja, bamwe bagashaka ibitusi abandi bagashaka ibintu by'ibyatsi bagahuzahuza hanyuma bagasasaho utuntu bakaryama. Ukibona amashusho ubona ko ari ibintu bidashimishije abe na gato, cyane ko bano baturage ukibona ku masura yabo ubona ko nta byishimo na bike bibariho, hanini bishingiye ku kuba nyine babe muri ubuzima bumeze gutya kandi leta yarabijeje ibitangaza. Ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi ntacyo bwigeze buvuga kuri aba baturage, gusa ababishinzwe bavuze yuko bagiye kugira icyo babikoraho. Kenshi na kenshi leta y'u Rwanda itanga inkunga yo gufasha abatishoboye by'umwihariko mu nce zose z'igihugu, gusa rimwe na rimwe hari ubuyobozi bumwe na bumwe bujya bukora amakosa kugumana izo nkunga cyangwa se abagenerwabikorwa ntizibagiriraho ku gihe. Biri mu bintu bituma rero ubuyobozi bw'u Rwanda bushishikariza abayobozi mu nzego z'ibanze gukurikirana amakuru y'abaturage, by'umwihariko inkunga iturutse mu buyobozi bukuru bw'igihugu ikagezwa ku muturage uko yakabaye ndetse ikamugerezwaho ku gihe. Hano abaturage mu karere ka Gicumbi rero baratanga kino kibazo nyuma y'uko hirya no hino mu gihugu naho hajya hagaragara kino kibazo mu bihe bitandukanye. Leta y'u Rwanda rero yafashe ingamba zitandukanye zirimo gukurikirana imfashanyo ihereza abatishoboye bakamenya neza ko yageze aho igomba kugera. Nshuti bakunze mudasiba gukurikirana amakuru yacu, aya kakanya nato yasoreje. Ongere dusubire mu nkuru itaha. Hano wisanze ni kuri Taifa Rwanda.